Morgu lobi brada nanga sisa. A fosi sonde baka Trinitatis. A wortu fu a wiki kmoto uit Lukas 10 vers 16a. A sma di e arki san wi e taki, e arki mi. Suma no wani arki san wi e taki, no wani arki san mi e taki. A fosi sonde baka Trinitatis. A wortu fu a wiki kmoto uit Lukas 10 vers 16a. A sma di e arki san wi e taki, e arki mi. Suma no wani arki san wi e taki, no wani arki san mi e taki. Lukas 10 vers 16a. Tide na sonde 6 juni. A dei wortu kmoto uit Odo Taki 12 vers 20. Den sma di e suku fu tyari freide abi prisiri. Den sma di e suku fu tyari freide abi prisiri. Odo Taki 12 vers 20. A leri wortu kmoto uit Mateus 5 vers 9. Den sma di e tyari freide kon mindri trawan na blesi sma. Bika Gado sa kari den en pikin. Den sma di e tyari freide kon mindri trawan na blesi sma. Bika Gado sa kari den en pikin. Mateus 5 vers 9. A singi kmoto uit Zingibuku 353 vers 4. Wi e bedanki a pikado lobi Yesus nanga tru. Dan yu feni na yu Gado sani disi helpi yu. Sani disi helpi yu. Wi e bedanki a pikado lobi Yesus nanga tru. Dan yu feni na yu Gado sani disi helpi yu. Sani disi helpi yu. Wan blesi sonde lobi brada nanga sisa. Blesi.